Halo semuanya, mari kita membangun gedung-gedung dan tempat-tempat yang sangat indah dengan menggunakan mobil-mobil yang sangat keren ini. Membangun rumah impian yang di dalamnya terdapat kolam renang. Mobil-mobil super keren yang akan membantu kita untuk membangun rumah impian. Mobil pertama kita, mari kita merakitnya. Pertama-tama kita pasang rodanya terlebih dahulu. Mobil ini mempunyai roda yang sangat panjang sekali. Mari kita pasang rodanya bersama-sama. Sesuaikan posisinya ya, agar roda tidak lepas dari mobilnya. Selanjutnya kita pasang bagian kepala mobilnya ya. Iya, benar di situ tempatnya ya. Selanjutnya kita pasang bagian pengait-pengaitnya. Hore, tepat sekali. Kita lanjutkan untuk pemasangan bagian yang lain. Ya, benar di situ tempatnya. Wow, amazing, tepat sekali posisinya. Bagian terakhir sudah terpasang sangat benar. Oh, tunggu, ada yang belum terpasang, yaitu capitannya. Ayo kita berangkat dengan penuh semangat. Kita isi mobilnya dengan bahan bakar yang sesuai ya. Mobil ini memakai bahan bakar yang disebut dengan diesel. Kita tuangkan dieselnya ke mobil dengan menggunakan selang dieselnya sampai full dan penuh tangki mobilnya. Pengisian dieselnya sudah selesai ya. Jangan lupa tutup tangki mobilnya ya, yang rapat agar tidak tumpah dieselnya. Berangkat! Kita sudah sampai di tempat bekerja. Mari kita cabut dan pindahkan pohon keringnya ke dalam mobil pengangkut. Jangan ada yang tersisa. Ya Tuhan, mobilnya kotor sekali dan sepertinya harus segera kita bersihkan. Kita awali dengan menyemprotkan cairan perontok kotoran. Kemudian, kita gosok-gosok menggunakan mesin penggosok. Selanjutnya, kita bersihkan mobilnya dengan menggunakan air pembersih. Keren, mobilnya sudah bersih kembali. Tugas pertama selesai, selanjutnya ke tugas berikutnya.